La sẽn deng tõnd sẽn na n kelg Wẽnnaam goamã, d na n pʋʋsa yãmb fãa ne taabo. Wẽnna taas vẽere, Wẽnna leb n yãagdo tɩ d leb n pɩʋ yʋʋm paal ne laafɩ. Yaa Wẽnnaam n zã tõnd yʋʋm kʋdrã pʋga 2010 tɩ d pɩʋg n ta 2011. D pʋʋsd-b la barka. Bãmb zĩnda ne tõndo, bãmb gũu tõndo, bãmb tebenda tõndo, la tõnd leb n teega bãmba, n leb n dell bãmba, n na n leb n pukd tẽebã nini, n ges bãmba tɩ b leb n zã tõnd yʋʋm kãngã pʋga tɩ leb n tõog n ta yʋʋm ning sẽn wata wã ne laafɩ. La d bõosda Wẽnnaam tɩ yʋʋm kãngã pʋgẽ tõnd tẽebã na kẽng taoore, tõnd na kolg Wẽnnaam n yɩɩd pĩnda, tõnd na bao Wẽnnaam n yɩɩd pĩnda. Bala wakat fãa tõnd sẽn pɩʋgd yʋʋm paalle, tõnd pẽnegda Krista waoongã n yɩɩd pĩnda. Bɩ Wẽnnaam ningd fãa barka a Zeezi maasem yĩnga. Rũndã tõnd na n karema Abakuk yembre tɩ ta vɛrse a naase. Abakuk sebrã pʋga la tõnd na n karme chapitre a yembre, tõnd na n sɩnga ne vɛrse a yembre, la tõnd na n teka vɛrse a naase. A yeela beene ad koɛɛ ninga Wẽnnaam sẽn kõ bãmb no-rɛɛsa Abakuk bõn-makrã pʋgẽ wã. Zu-soaba, yaa wakata wãna la m na n bool yãmba tɩ y wa sõngem tɩ y ka wʋme? Mam kelmame n bool yãmb wẽng yĩnga, la yãmb ka fãa tõnd ye. Yaa bõe yĩng tɩ yãmb kɩte tɩ m yã wẽnga la m ges toogo? Sõong ne wẽng bee mam taoore, zabre ne no-koeemde yikame. Woto yĩnga tõogã kiime. Bʋʋdã ka kaood tɩrg ye, tɩ bõe nin-wẽns tõogda nin-tɩgse la b kaooda bʋʋdã kɛga. Bark Wẽnnaam. Woto yaa Wẽnnaam daoa Abakuk n gom ne Wẽnnaam. Wakat n wa n zĩndi tɩ Wẽnnaam no-rɛɛsã pɩʋ makr sẽn yaa toogo, t'a bool Wẽnnaam tɩ b fãaga la b sõnga la b lɛka. Bala a yãa bũmb tɩ namsda, a yãa bũmb tɩ ne yẽ tagsgo yaa bũmb sẽn pa zemse, tɩ Wẽnnaam sak n bas tɩ b maana woto. Bala bʋʋda kaooda kɛga, bʋʋda pa kaood wa sẽn zemsde, tʋʋmã pa lebd be, la Wẽnnaam da wa sũurã sãamame. La a pʋʋsa Wẽnnaam, a goma ne Wẽnnaam, a boola Wẽnnaam n data tɩ Wẽnnaam sõnga la Wẽnnaam wilga bũmb ning sẽn kɩte tɩ yaa woto wã. La a ka paam leokrã wa a sẽn tog n paam wakat ninga ye. Yẽ sẽn dag n gũud leokrã wakat ninga, a ka paam leokrã wakat kãngã ye. Woto namsa Wẽnnaam no-rɛɛsã t'a sok Wẽnnaam sokd wʋsgo, la leokrã kell n ka wa tao-tao wa a sẽn data ye. Rũndã zamaan ning tõnd sẽn vɩ wã, bũmb wʋsgo la tõnd yãta, hali tɩ namsd tõndo. Tõnd yãtame tɩ yɛl wʋsgo n be tẽn-kũum, zaba, bã-longdse, yel-beedo, kɩɩsg buud toɛ-toɛya, hali tɩ b sã n getẽ namsd lame. La nongr wʋsgo tõnd mi n sokda Wẽnnaam yaa bõe n kɩte tɩ yaa woto, yaa bõe n kɩte tɩ yel-bãmba watẽ. La noor wʋsgo leokrã ka wa tao-tao wa tõnd sẽn date t'a wa wakat ninga ye. Woto namsda tõndo tɩ tõnd ka wʋmda a võor ye. La yãmb yaool n miime tɩ wakat fãa ninsaal datame n bãng bũmb fãa võore tɩ yɩ vẽenega. La tõnd togame n bãng tɩ tõnd sã n karem Ezayi 55 vɛrse a nii, a yeelame tɩ bõe mam tagsgã ka yembre ne yãmb dẽnda ye, la yãmb sorã ka yembre ne mam sora ye. Sã n wa n miki tɩ yɛla pa lebd be, tɩ leokrã ka watẽ. Tõnd na n maana a wãna? Mam datame tɩ rũndã tɩ tõnd tags tõnd tẽebã vɩɩm. Tõnd tẽebã vɩɩm me a mi yaa woto. Tõnd mi n kẽname n ta wakat ninga wa Abakuk sẽn ta wã. Yɛl wʋsgo tõe n paama tõndo tɩ tõnd tẽebã rat n maage. La sã n wa yaa woto, tõnd na n maana wãna? Rẽ la tõnd bao sore tɩ tõnd tẽebã ra maag ye. La tõnd paama zu-noogo tɩ saglgo a naase be Abakuk sebrã pʋga, tɩ tõnd na n ges sagl bãmba sẽn na yɩl n sõng tõndo. Bala sagl kãngã sõnga Abakuk t'a tõoge t'a tẽebã yals kãnkãe. Tõnd yaool datame tɩ tõnd tẽebã yals kãnkãe. Pipi saglgo tõnd sẽn na n yiisa Abakuk sebrã pʋga, d na n yãame tɩ tõnd sã n karem Abakuk yembre 14, a Abakuk ninga Wẽnnaam b zĩigi woto a yalsa sɩɩ la a pa yɛɛs ye. Tõnd datame tɩ tõnd sã n be makr pʋga n ka mid sẽn na n maanega, d wee n yals sɩɩ la d ra yɛɛs ye. Yõ yaa pipi saglgo tõnd sẽn data n kõ taaba. Makr wakate baa pʋʋsgã sã n kaoosd n pa leokdẽ, d wee n kell n yals sɩɩ la d ra yɛɛs ye. Bũmb ning sẽn kɩte t'a Abakuk na n yals sɩɩ n maag meng n gũ Wẽnnaam leokrã yaa tɩ a Abakuk ninga Wẽnnaam b zĩigi. Wẽnnaam da beeme n ket n be n na n kell n vɩɩmde wakat sẽn ka sɛt ye. Bala tõnd sã n karem Hebreu sebrã, a yeelame tɩ bãmb yaa yembr zaame la rũndã la wakat sẽn pa sat ye. Wẽnnaam ning sẽn da bɩ hal pĩnda, Wẽnnaam kõn ket n beeme la Wẽnnaam kõng na n kell n zĩndame, la Wẽnnaam kõng yaa fãagda, la Wẽnnaam kõng na n fãaga tõndo. A Abakuk yaa sɩ a pa yɛɛs ye. Woto sõnga lame t'a tẽebã ka vigs ye. Tõnd me ratame tɩ wakate makr wakate yɛla sã n wa n pa lebd be tɩ Wẽnda wa pʋʋsgã leokr kaoosdame, ayo, d yal sɩ n gũ tɩ Wẽnnaam pa zãn ne tõnd ye. B bee ne tõndo, b na n sõnga tõndo, b na n fãaga tõndo, b na n leoka tõndo. D tẽege Israɛl kambã sẽn wa n yã Ezip rãmbã tɩ lebg rigbu la goama la yẽgengo, Wẽnnaam tũnga b rao a Moyiis n yɛɛlba: yãmb wee n zĩnd sɩɩ n ges fãagr ninga yãmb sẽn na mam sẽn na n kõ yãmba. Bala Ezip rãmbã yãmb sẽn neb rũndã wã, yãmb ka na n leb n yãb ye. La Wẽnnaam sẽd maana tʋʋm kãsenga. Wẽnnaam fãaga Israɛl kambã b bɛɛbã nusi. Pipi saglga la woto. A yiib n soaba, d tags Wẽnnaam yell wʋsgo. Tõnd sã n wa n be yell pʋga, tõnd sã n wa n be makr pʋga, tõnd sã n wa n be toog pʋga, tõnd sã n wa n ka mid sẽn na n maanega, d ra sak tɩ tõnd yamã yuus ye. D wee n tags Wẽnnaam yell hal tɩ seke. Tõnd sã n tags Wẽnnaam sẽn yaa soabã, a na n sõnga tõndo tɩ tõnd yals kãnkãe d toogã pʋgẽ. Sã n wa n miki tɩ pʋʋsgã leokra pa wat tatao, d wee n kell n tagse n bãnge tɩ Wẽnnaam ket n yaa Wẽnnaam la bãmb pa tek ye, ket n yaa Wẽnnaam. Tõnd togame n tags Wẽnnaam yelle hal tɩ tõnd wa bãng Wẽnnaam sẽn yaa soaba. La tõnd sã n bãng Wẽnnaam sẽn yaa soaba, a sõngda tõndo tɩ d mi vẽenega tɩ Wẽnnaam pãngã yɩɩda tõnd yɛlã. Wakat kẽere tõnd tagsdame tɩ yɛla yɩɩda Wẽnnaam pãnga. Yaa yõ wala sẽn namsd tõndã. Tõnd sã n wa yet tɩ tõnd yɛlã Wẽnnaam ka le tõe n manege, sɩd yaa zɩsgo, a yõ soabã a wat n kẽesa tõnd yell pʋga. Tõnd togame n bãngẽ tɩ tõnd Wẽnnaamã pãnga a ka tar mak n taa ye, a ka tar to ye. Wẽnnaam pãngã yɩɩda fãa la bũmb pa tõe Wẽnnaam ye. Yaa Wẽnnaam. N yaa bũmba fãa tõeta la tõnd togame n bãngẽ tɩ Wẽnnaam yaa sɩda la belgre la ziri zãga ne bãmb no-bɩmsã. B yaa sɩd soaba, b sẽn kãab bũmb ninga b pidsdem. Bãmb pa na n belg tõnd abada. Bãmb pa wẽnd ninsaale. Ninsaal tõe n kãabame n pʋs n wa yĩme t'a kãabame, wala ninsaal tõe n pʋlmame t'a na n maana woto tɩ pãn-koms n wa kẽ tɩ baa ne a sẽn dat n maana, a ka tõe n maan ye. La tõnd fãa mi vẽenega tɩ pãn-komsem pa kẽed Wẽnnaam ye. Wẽnnaam pãnga a bee wakat fãa, la bãmb pãngã sẽn ka paoogda yĩng kɩtame tɩ Wẽnnaam sẽn kãab bũmb ning n dat n maane, bũmb pa tõe n gɩdgba tɩ b ka maan ye. La sẽn paasme, bãmb tara bũmb fãa tɩ seke. A pʋs n yeelame tɩ paga tõe n yĩma a biig yelle, la bãmb ka na n tol n yĩm tõnd yel abada ye. M tɩdm tɩ gom bãmba tõnd sẽn wʋmdã, a sõngda tõndo tɩ tõnd tõe n sɩd yals kãnkẽ wakat ninga tõnd tẽebã sẽn dat n miime. Tõnd sã n bãng tɩ bũmb ninga bãmb sẽn kãabã b pidsda lame, tõnd tẽebã ka na n miim ye. Baa sobgã sã n tar pãng wʋsgo, a na n fugame la a na n log n basa tõndo tɩ tõnd tẽebã ket n yɛsẽ. Rẽnd soglgã yiib soabã la a woto d tags Wẽnnaam yell tɩ bɩ tõnd vɩɩmã pʋga. Tõnd sã wa tõog n bãng Wẽnnaam tõnd vɩɩmã pʋga, la d mi tɩ bãmb pãngã sekame tɩ fãag tõndo, la b zoe n fãaga nebã taab tɩ tõnd yã, la b zoe n fãaga tõnd mengã makr wakat sẽn looge, a na n sõnga tõndo tɩ tõnd yals kãnkẽ tõnd tẽebã pʋga, tɩ tõnd tẽebã ra vigs ye. Bala tõnd tẽebã sã n vigsi, a tõe n talla tõndo n kẽng zĩig ninga tõnd sẽn pa rate. Tõnd yaool n datame n tall tẽebo hal tɩ wakata ta. Tãab n soglgo sẽn be Abakuk sebrã pʋga t'a sõnga Abakuk t'a rat a na n sõng tõndo yaa tɩ d rɩk tõnd yɛlã n mak ne Wẽnnaam goamã n gese. Yɛl ninsã pʋg tõnd sẽn vɩ wã, d rɩkba n mak ne Wẽnnaam goamã n gese. M dat n yeelame tɩ d ges Wẽnnaam goamã pãnga la tõnd yɛla pãnga bʋg n yɩɩde. Wẽnnaam goamã tara pãnga, yaa vẽenega sãmbg ka be, a pãngã ka pãmbil ye. La bũmb ninga Wẽnnaam sẽn gom tɩ tõnd wʋmd b goamã pʋgã, sɩd yaa sɩda, sɩd yaa woto. No-koeemd ka be ye, sãmbg ka be ye. Bãmb yaa sɩda, bãmb goamã yaa sɩda. La tõnd sã n yaool n karem bãmb goamã pʋga, tõnd na n mikame tɩ yɛl ning sẽn paam tõndã, ay, a ne Wẽnnaam goamã yɛla lebgda zaalem. Tõnd sã n karem Mark chapitre wɛ, verset 13, a yeela be bũmb fãa tõeeme ne ned ninga sẽn tẽeda. Yãmb pa ne bũmb fãa tõeeme. A pa yeele bũmb kẽer n be tɩ tõnd na n tõoge, la bũmb kẽer n be tõnd pa na n tõoge. Ayo, a gilame n yeele bũmb fãa tõeeme ne a soab ninga sẽn tẽeda. Rẽnd sã n yaa woto, yɛla sã n yaa wʋsgo, baa sẽn yaa to-to, tõnd tẽebã na n sõnga tõndo tɩ tõnd tõog yɛlã. Tõnd tẽebã pãngã na n sõnga tõndo tɩ tõnd tõog yɛlã. Yãmb pa ne a leb n kẽnga taoore Mathieu 16 verset 20 wã sẽn kolg verset wã saabo, a yeela be la bũmb kõn zĩndi yãmb sẽn kõn tõoga ye. A yã wã yaa koe-noogo bark Wẽnnaam. Bũmb ka na n zĩndi tõnd sẽn pa na n tõog ye. A sã yaa tɩ tõnd tẽeda Wẽnnaam goamã, mam tẽedame tɩ gom bãmba sekame tɩ paas tõnd tẽebo, tɩ sõng tõndo tɩ baa yella sẽn yaa to-to, tõnd na n yeela tõnd vɩɩmã pʋga, baa fo sẽn yaa to-to wã, baa fo zãntlmã sẽn yaa to-to wã, baa yella bedrmã sẽn yaa to-to wã, mam na n tõoga fo ne a Zeezi yʋʋre. Bala a Zeezi yeela maam bãmb goamã pʋga tɩ bũmb pa na n zĩndi tɩ mam pa tõoga ye. Yãmb pa ne la yaa Wẽnnaam goamã bãngre n na n sõng tõndo tɩ tõnd tõog yɛlã. Bala tõnd sã n mi tɩ Wẽnnaam yeela tõndo tɩ bũmb pa na n zĩndi tõnd sẽn pa na n tõoge, ba yella sẽn yaa to-to me, tõnd tara tẽeb hakɩɩka tɩ tõnd na n tõogame. Halleluya! Ad yã wã yaa gom noogo la gom bãmba sõngda tõndo, a biisda tõndo, a kɩtdame tɩ tõnd pa le yaa neb sẽn yɛɛsd ye. Makr wakate, toog wakate, Wẽnnaam goamã na n sõnga tõndo tɩ tõnd tõoge. Bark Wẽnnaam. Soglga naas n soaba, d maan sũmare tooga wakate, d paam sũmare yɛla wakate, pʋʋsgã sã n kaoosd leokre, d wen kell n maan tẽeb ne Wẽnnaam la d yals kãnkã, la d ra vigs ye, la d ra miim ye, n maan sũmare, n maan tẽebo, n miim bala tɩ kaoosdame la Wẽnnaam na n leokame. Sɛb n ning pʋg tõnd sẽn karemã, b Wẽnnaam yɛɛla Abakuk yaa kɛla sõma baa sã n kaoosdẽ yaa fe n bãng vẽenega tɩ bũmb ninga mam sẽn kãabã, mam na n pidsa lame. Gom kãngã wa n sõnga Abakuk: baa sã n kaoosdẽ, mam sẽn kãab bũmb ninga na n yɩɩme. Rẽnd tõnd togame naas n soglgã n maan sũ-mare noor wʋsgo. Sũ-marã kaalem kɩtdame tɩ yaa wa yella na n tõoga tõndo, tɩ yaa wa mam pa na n põs ye, yel-kãngã wã a pa nana ye. Mam pa mi vẽenega Wẽnnaam sã n na n leoka maam ye, mam pa mi vẽenega Wẽnnaam sã n wʋmda maam ye, tɩ wakat kõngo haya lebga gɛɛla n maana bõe, n sãama Wẽnnaam sũur bɩ n maana yel-wẽna bɩ yaa bõe n maane tɩ yaa woto. Goamã lebgda zũnã haya tɩ tõnd tẽebã menem tɩ ka le mis n maandg ye, tɩ lebg nasaar dãmb tɩ panique, lebga zũmulgu, yaa zoe n kẽng goabga, yaa zoe n kẽng rɩtgo, haya rel poorẽ, haya yaa toogo. Wẽnnaam goamã ratame tɩ sã n wa yaa woto bɩ tõnd wee maan sũ-mare kɛp n yals kɛp n gũ fãag ninga sẽn na n yi tõnd Wẽnnaamã nengẽ. Ned a yembre n tall a yelle n wa a Zeezi nengẽ, la a Zeezi zãmsa la sũ-mare, yaa Jairus. Tõnd sã n karema Jairus kibarã, a biigã bãagã kɩtame t'a tagsa Zeezi yelle n miki t'a Zeezi tõe n sõnga lame, t'a talla yellã n wa a Zeezi nengẽ. La tõnd sagl n karem kibarã, tõnd na n yãame t'a Zeezi kaoosa wʋsgo n pa kẽnga a Jairus zakẽ wã ye, hali tɩ neb yɛɛ Jairus zakẽ wã n wa togs karen-saambã kãsmã wẽnd-doog kãsmã t'a ra leb n nams karen-saamba ye, bala biigã kiime. La sã ne tõnd ninsaalba sã n wa lebg kũum, tõnd me pãngã tɛka la woto, ka le tar sẽn na n maanega, pa le tar sẽn na n kẽngẽ pa saame. Ninsaal bãngrã fãa tɛka yaka, pa tar sẽn na n maaneg ye. La koɛɛgã sẽn wa wã, a Zezi yeela biigã baaba: da zoe rabeem ye, kẽ bala. Koɛɛgã la woto b sẽn togsa la sɩda b zãmsa la sũ-mare. Bala bũmb wʋsgo sɛga a Zezi, kʋʋng n da pʋʋda Zezi, pag n wa n sɩɩsa Zezi fuugã n paam maagre, tɩ paga a Zezi gom ne pagã, tɩ pagã me gom ne a Zezi. Rẽ fãa rɩka weere. La yãmb sãn dat bɩ tog n kareme, yaa Mark 11 tɩ ta 41. Yãmb sãn tɩ karem zĩ-kãngã, biigã bao wã a pa yaaga noore, a sẽn togs yellã n sa wã, a muma a noorã, a sĩnda a noorã. Mosã yaa Zeezi bal la a gɛta, a pa leb yetɩ baa fɩ. Bãmb sẽn maan bũmb ning fãa, a taa yãmb yam, a pa le gom ye. Sũ-mare hal tɩ b wa togsa tɩ biigã kiime. B yɛla lame yeel karen-saamba ka nam sẽn wa ye, biigã kiime. La yãmb sã n kareme ba wa ket n sĩndame, a maana sũ-mare, a mii yẽ sẽn dɩk yellã n dogla soabã tõogã sẽn ta zĩig ninga, a mi a Zeezi pãngã sẽn ta zĩig ning, a miime tɩ hal baa sã n yaa kũum me, a Zeezi na n tõogame. La a zu-noogã menga, a Zeezi yɛla lame yaa fe n da zoe rabeem ye, tẽ maam bala. Bark Wẽnnaam, da zoe rabeem ye. Rũndã. Yãmb sẽn kelgd Wẽnnaam goama la ya get television wã, Wẽnnaam goama yeta maam la a yet yãmba tɩ yel ninga pʋg yãmb sẽn be wã maan y sũ-mare la y tẽ ned ninga yãmb sẽn dɩk y yellã n doglã. La nin-kõng soab me yeta yãmba tɩ y ra zoe rabeem ye, tɩ y wen tẽ bala tɩ bũmb ka be Wẽnnaam sẽn ka tõe ye. La bũmb fãa yaa nana ne a soabã sẽn tẽeda, la bũmb ka be tõnd sẽn pa na n tõog ye. Tõnd sã n karem Jacques chapitre 1 verset 4, a yeelame: "M ba-biisi, makr toɛ-toɛya sã n paam yãmba bɩ y gelg bãmba wa sũ-noog bala, tɩ yãmb miime tɩ yãmb tẽeb makr wata ne sũ-mare. La yaa tɩlɛ tɩ sũ-mar maana tʋʋmd n baase tɩ yãmb bɩ n zems zãnga la tɩ bũmb ra paoog yãmb ye." Bark Wẽnnaam, yaa tɩlɛ tɩ sũ-mare maana tʋʋmde. Makrã a tog n waa ne sũ-mare, la yaa y bãngẽ tɩ noor wʋsgo makrã na n sõnga tõndo n biis tõnd tẽebã, tɩ tõnd yɩ neb sẽn bɩ, neb sẽn yɛs kãnkã, tɩ sobd buud toɛ-toɛya sã n wẽ tõndo, tõnd na n kell n yalsa kãnkã. Bɩ Wẽnnaam sõng tõndo tɩ soglgã naasã bũmb nins tõnd sẽn yã a Abakuk sebrã pʋgã, a sõng maam la a sõng yãmba tɩ d yals kãnkã makr wakate, tɩ baa sẽn wa ya bũmb ninga fãa, bɩ d yals kãnkã n da le poorẽ ye, tɩ Wẽnnaam yʋga paam pẽgre la waoogre a Zeezi maasem yĩnga. Wẽnna ning barka. Amina. Bark Wẽnnaam.